Ҫӗмӗрлере кадет шкулӗсен республикӑри виҫҫӗмӗш смотр-конкурсӗ иртрӗ. Унӑн тӗллевӗ – ҫамрӑксене патриотла воспитани парасси, ҫара кайма хатӗрлесси. Ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисем Пӗтӗм Раҫҫейри конкурса хутшӑнӗҫ. Мускавра чӑваш ачисем кашни ҫулах палӑраҫҫӗ. Ҫакӑнта «Сыны Отечества» обществӑлла пӗрлешӳ тивӗҫӗ пысӑк. Конкурса хутшӑнакансене шкул ачисен хорӗ саламларӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнса пурте пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Паллӑ мар салтак палӑкӗ умне чечексем хучӗҫ. Хӗрлӗ Чутайри «Авангард» кадет класӗнче вӗренекенсем кӗрешӳ ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Вӗсем Пӗтӗм Раҫҫейри ҫарпа патриотла смотр конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисем. Офицерсене тата вӑрҫӑ ветеранӗсемпе тыл ӗҫченӗсене сума суса кадетсем стройпа утса тухрӗҫ. Кадет шкулне куҫрӑм, мӗншӗн тесен ман ҫитӗнсессӗн ҫар ӗҫ ӗҫлеме каяс шухӑш пулчӗ. Ҫак шкулта пире вӗрентеҫҫӗ мӗнле чӗрес утмаллине, пуҫтарма, салатма автоматсене, пӗрмешкӗн чӗрес вӗрентеҫҫӗ тата нумай урӑх интереслӗ дисциплинӑсем пур. Смотр конкурсра мала тухассишӗн 29 ушкӑн тупӑшрӗ. Пӗрисем Калашников автоматне салатса пуҫтарнӑ вӑхӑтра, теприсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ ыйтусене хуравларӗҫ. Кадетсем стройпа тӗрӗс утнине офицерсем хакларӗҫ. Пирӗн 5 конкурс пулчӗ. Вӗсем тӗрлӗ енне аталантараҫҫӗ. Анчах та мана чи килӗшекенни строевой пулчӗ. Йывӑртарах вара силовой упражненисем тумалли. Пурте тӑрӑшрӗҫ, пултаруллӑ пулчӗҫ, анчах та пӗчӗк йӑнӑшсем пулкаларӗҫ. Аслӑ Аттелӗх вӑрҫи ҫинчен ыйтусем самый йывӑр пулчӗҫ. Бал ташшисен конкурсӗ чи илемли пулчӗ. Чаплӑ тумтирлӗ вӗренекенсем вальс ҫеммипе ҫаврӑнчӗҫ. Чӑваш Енри ытларах та ытларах каччӑпа хӗр пурнӑҫне ҫар тивӗҫӗпе ҫыхӑнтарать. Ҫакӑнта «Сыны Отечества» обществӑлла пӗрлешӗвӗн тивӗҫӗ пысӑк. Организаци хастарӗсем ҫамрӑксене ҫар ӗҫне юратма вӗрентеҫҫӗ тата салтак пурнӑҫне хӑнӑхтараҫҫӗ. Смотр конкурс вӑл итоговый ӗҫ темелле. А эпир ҫулталӑк тӑршшӗпе яланах тӑрӑшатпӑр тӗл пулма ачасемпе. Шкулсенче уроки мужества те ҫавсене ирттеретпӗр, каласа кӑтартатпӑр, мӗнле профессисем пур арминче, мӗнле вӗренме кӗмелле. Вот хальхи вӑхӑтра калас пек, унта вӗренме пултараҫҫӗ училищӗра и арҫын ачасем те, хӗрачасем те. Конкурсра кӗҫӗн ҫулхисем хушшинче пӗрремӗш вырӑна Вӑрнар районӗнчи Нурӑс шкулӗнче вӗренекенсем йышӑнчӗҫ. Вӑтаммисен ретӗнче чи маттуррисем Муркашсем пулчӗҫ. Аслисем хушшинче Канаш районӗнчи Янкӑлч шкулӗнче вӗренекенсем ҫӗнтерчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Лидия Галактионова, Виктор Степанов.